Ka che ta. Oh. Ingailutna hi achupui, ken kathei toh, kasuhloupui, anat jong chu kajan, a last lang kajan. Ahile, adam ding tabang a nasei a chun ahung o ding, jani ama program a chun ahung toh. Taona khat kanei nom. Pa hi lekha them tah ahi. Pathen lungset in eimin a lekha themna sang chule mo thim jong hilou a, mi lungsetna dimset ahi. Adeh deh a mi ingailut dan ho hi. Sochong jinei jong chun nupi tamtah ho, nupi peh rei ipi ham. Eiho lang in ihet lou thil ho hi ihetsah jing u ahitai, eibol. Kakipan achaina in tua Hill Monitor kiti chu newspaper nasatah chu Lunlun pa nahen over. Tu hi phat, phat na ding. Ahivangin kum 10 i tiu ahi, phat hi ahung nai tai. Pathen koma taona ken jing e. Pakai Pathen, na min singkhet uva mi u sin. Pakai Pathen, na koma ka tao, na pa hin sunga um in tu hin. Phat nei ding um jong le. Ahi ko nangman phat phat. Hiche phat, i phat masang uva hi. Keiho jouse dinga phat ding ho chu i jat na uva man thei ding. Ding le, thilong jong hi pam langa hi i dap doh diu ahi. Insung langa ho chu ana kisa to uvin lang, langa hi i dap doh uva. Lai muna, nia thu ma hung ni ho toh. Insung mi toh, pam langa hi. Lu, bom diu deisahna chu kasoh di chun, langa hon. Hatna napen tuni jong mi lah a ding jou a. Hat tah na pui. Sei ding doh. Kalung hoi ta tam se ta. Hoi lou a tha doh. Loupina nangma hung chan ding. Pakai Jesu min in ka tao. Amen. Akum lhingset a thi a kapipi lou ding. Akichol khu kipapi di dan ta chu na. Reception. Pu N Lhungdim, IRS, retired 1939 to 2024. Mourning the passing of Pu N Lhungdim, IRS retired. Ngulkholun Lhungdim. Born 26/11/1939 to abei nikho 23rd July 2024. You were to us a beloved husband, a caring father, an adorable grandpa, an intellectual companion, a visionary author, but most of all, a God-fearing believer. Rom 14 verse 8. Pakai mina, jao ta nu le pa te, u le nao. I leito lou neo nian ka pan. Ei dalhah nau, lunghempi dinga, pi le pu te, nu le pa te, u le nao bol kham le kan ma ta ta le, ahilou le. Insunga kin ko ta ta le, nen le sa tum tum ko ta ta in dan a. I lunghem niu, khosahna ngaitona. I ngailut vetsahna kalson jouse, ka dan a, ka pa minin, salam kan pe masa u ahi. Eihon, hi, ayo, chu insunga houlim in kati le pam kona ke, ka sunga ke kan le pha ka hom ko, ni chu, mipi kisu ko pa le sanga chu ni ka sei nom ja ka pa mai a, ka pa lung ko a hi, ka houlim nom hi, sei ti, sei ti sa ni ko, sei mo bi ka jong ka houlim nom ja ka sei nom, sei nom hi. Ka pa mi ngailu hi, Jesu, dang dang ho hi, ka naote, ka ute ho, sei thei ti, sum mi dang sei thei, tin, ka sei dong dang am pon. Eiho, Pathen vangbohna jal in chi pu hi, i pu, Pu Thanghem MC, MC pu, Pu Thanghem hi, i pu, haosa pu, ama hin, chingthei tah a Pathen jal in gam nom tah, kho nom tah ina sem in. Hia chun, eiho nampi a dinga, hetthei lou kho nom tah, mo nom, i ka pun, Pu Thanghem, Pu MC pun, ana sem in. Eiho jouse nampi a dinga, hetthei tah, MC pu. Ka pu na pa na pa yang se pa te hon, kam, hon mo pa na chi ka pa te hon hin insung ba, inam sung ba dinga. Hetthei dinga kilom si ka pa hin, ka pa ngol ko te hon hin, ka pa ma ko ka pa hin, ka pa ma ko te hin, pa na to ko ten chi ka ni te ho ka ni te ho hin, nu te pa te dang dang ho. Staff ho bet na lou ding. Ole. Khalai staff ho. Ni ka di chu, ka sei di. Ai, atupa Lungoulen a kaina ho baha be ho ti chu chu. Ti le ta Saint Paul baha kaina. Chapa Tonglinpau classmate ho, Legacy Higher Secondary a kona, tate man phat mang dingin kahin kou e. Hello, hello. Amasan, lunghem nikho a, kithamon tu them na, phat na, amasan, keiho, Legacy section e kahiuvin, kei hi le class monitor kahi. School langa kona hi iti dan a um lom ti jong iti mai thei u ahi, school langa kona hi ahile. Apen anu le apa hilou le sopi ho ahile chu school a kona kive na dang hi kihai khat lou hi jeh chu. Loi le pai hi na kingailut le support ko ben sa na hi chu te ti chu. To jong ka nei kam ka pai na dong mo. Ai so to ka tong chu. Loi pa. Pu. Ni lo sa na kai pu du hi. Chutah le, phat, bichen te jong le, conductor a kona, phat kamu jing kipa thu kasei jing. Chutah le, phat chi di dan ho an sei, chun lungmong um chu mama jing in. Kei chun, phat jong kichang jou tapon te ti chu, ka kigel na ol khat ahin, jong le, hitabanga phat, eipe jing kipa thu kasei jing. Tuin, ipi hile, kaloi hon. Pun chun choi uvin tin, chu kan khu deu hin tin. Chujou teng le, khatvei lim kilana nei ding kating, chuting keiho phat kichai ding tante. Tuin kaloi hon pun chun choi uvin tin. Aum kham kham khatvei langa hung doh intin, achaina dingin khatvei photo session kanei intin. Chuchu, eiho phat ni ti tante. Aum kham kham khatvei hung doh lou chun kipa um inte. Gandhi Memorial. Tun Gandhi Memorial High School staff ho phat na piu ti. GM staff ho jong ti. Headmaster ho hi, kum 7 le phone ahung bol e. Ahilou le, li vei ham tabang hi. Every year a phone ahin bol gige hi. School chu ipi ti tam. Ti chu, adot gige le a question ahi jing in. Chuti in tuni kho hi Gandhi Memorial Government High School a dinga, gou manpha tah, kamansah u ahi, ti, kamansah ni u ahi, ti kaphongdoh nom in. Ipi jeh ham iti le, ama hi school angailutna hi, ama tabang a school ngailut oja hi umlou ding in kagingcha in. Chule, Sir pa hi school akipat ni phat le phone ahin bol jing in, Khaithanlian, tin ahin phone in, Henge sir, tia, kadam dam na, ahin tia, Henge kadam e, tin, aphai, aphai. Chule question thum hi ahin phone phat le ahin dot jiji um e. Chua amasapen a chu, tukum hi chapang ijat inei uva, ahin ti. Enrollment mi ijat apha school a, hichu a first question ahi jing in. Chuphat le ken chijat chijat um in, tin. Chujou phat le second question hi class 10 enrollment ijat aum a. Class 10 exam thei ding mi ijat um a. Hichu a second question ahi. Chuphat le kaseipi jel in. Chule exam, class 10 hon exam ahin bol phat ule result ahung out phat le. Result out ni, ni khat ham ni ni ham jou phat le chu phone ahin bol teitei ahi. Tutung result chu ipi ti ham. Pha nati na, result chu hin sei o, tia. Apha e sir. First division a tijat um in, second a, third a, compartment a. Every detail, class 10 ho detail hi ama koma, chule kasei ahi. Tukum in jong ahin call in, result asuh. Class 10 result ahoi em? Percentage ijat ham? Chapang ijat in a pass uva, chapang ijat a fail u ham ti chu question ahin bol in. Tutung a hi sir pa koma, government in jong, board in jong, percentage system hi ahin khel in, marking system in ahin bol ta hiuvin, grade system in ache in. Ahivang eiho school hi grade phatah tutung hi kimu ahi, tin kasei in, ama jong kipah um e, ti. Chuti banga school ngailutna nei oja hi mi hi kamu kha lou ahi. 1971 a kona 74 chan hi headmaster Gandhi Memorial High School a na atoh ahin. Chi atoh jou phat in government a semna anei in, chi ahung pension phat in, Gandhi langa angaituna ho sese, alunggel ho sese chu Gandhi School a ahin pedoh kit in. Chuti banga school ngaina pupu kanei khau hi, tunin hampha kakisa uvin. Chule, ahin phone phat le hi, hinkho lai leng o, hin ahin kou se. Chang chang le, in a kapha in ama koma. Chulai, in a kache phat le chu, essay type tabang ahin ama hi. Somdal a kon ahin sei, ahin sei, ahin sei in. In a kache phat le chu, pungkal tamtah ham, ahile pungkal khat tabang hi, a in a kakihou ahi. Ahivanga phone ahin bol phat le chu, 2 minutes, 3 minutes vel a kichai ahin. Ama hi tunia kalungsim khat anom lou khat chu, compartment hi tua exam um ahin, pang lou ahin. Class 10 GM High School in jong compartment mi 35 tabang hi kanei uvin. Ama koma jong report kabol ahitai. Ahivanga result ahung potdoh phat le hi, a result chu ipi ti tam ti hi um talou ni ti kalunggel a um. Na kasa ahi. Class 10 result ahung potdoh phat le, class 10 high school a class 10 result chu ipi.